a majority leader na palimɛnt, opposition leader na palimɛnt, ɛn i gɛt majority na palimɛnt. Natin nɔ de, absolutely, we go tɛl yu se we a de na palimɛnt as majority leader ɛn opposition leader, na dis a sɔksid fɔ bay. I nɔ ɛva sɔksid pan natin. In agyumɛnt nɔ ɛva sɔksid pan natin. I gi we to di SLPP fɔ go ahead wit ɛvritin wetin dɛn want fɔ du. Te wi dɔn rich dis lɛvul tide. Ɛvritin bɔt am, i de du am bay hypocrite. I de sho fes, agyu, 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 chairman, kpe, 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 chairman, at the end of the day, we dɛn kɔmɔt kɔkɔs, se una go ahead du am. That's how i bin de biev. Wi nɔ ɛkspɛkt yu, Honourable Abdul Kargbo, fɔ biev da kayn we. Yu gɛt a lɔng we fɔ go. Da sit we Abass Bundu sidɔm so, yu dizav fɔ sidɔm de, Honourable Abdul Kargbo. Da sit we Abass Bundu sidɔm so as Speaker of Parliament, yu sidɔm de, yu fɔ sidɔm de. No amount of mɔni nɔ de we dɛn wan go tek dɛn gi yu, we i go equivalent to wetin yu go sidɔm na da sit, we yu go occupy da sit we yu go gɛt, ɛn di rɛspɛkt we yu go gɛt, ɛn wetin go go na yu rɛkɔd. As a young politician, yu dɔn jɔs kam ɔp. Look at the level today we yu de. Look at the level today we yu de, Honourable Abdul Kargbo. Nɔ alaw ɛnibɔdi mɛs yu ɔp. Lɛ mi tɛl una egen wan tin. Honourable Abdul Kargbo, dis na fɔ bɛnifit, na di bɛnifit ɔf ɛnibɔdi. Nɔ ɛva alaw sɔmbɔdi kam bi mɔtalman we i ɔlrɛdi dɔn sɔksid, i tek yu to granted ɛn i misyuz yu, yu nɔ fɔ gro. Yu gɛt yu famili biɛn we yu nid fɔ gro, dɛn nid fɔ sɛt rɛkɔd fɔ dɛn, yu nid fɔ sɛt fawndeshɔn fɔ dɛn. Da pɔsin dɔn rich da lɛvul. If yu nɔ valyu di lɛvul we i dɔn rich, i nɔ sidɔm, i wan fɔdɔm. Lɛf am lɛ i fɔdɔm. Mek i nɔ misyuz yu, lɛ yu ɛn in tu go dɔŋ togɛda. Mek i nɔ ɛng pan yu, yu ɛn in tu go dɔŋ togɛda. Dis aw dɛn de fɛt fɔ yu. Yɛs. Wit da nem we dɛn tɔk se, e, dɛn palimɛnterian dɛn, bɔku ɔf dɛn na Chericoco in bɔbɔ dɛn. Chericoco nɔ gɛt no bɔbɔ. Chericoco nɔ gɛt nɔbɔdi ɔnda we i vot fɔ. Na wan gren vot Chericoco gɛt, wan gren wan vot. Ɛn dat sɛf, who knows if i vot fɔ APC? Na Gɔd wan gren no, in ɛn Gɔd. Bɔt nɔbɔdi nɔ, ɔlman we de ɔnda na machɔ pipul dɛn. Ɔlman we de ɔnda na kɔnstityuɛnsi dɛn silɛkt dɛn fɔ simbɔl. Dɛn di pati gi dɛn simbɔl. Ɛn ɔlman we ɔnda pipul dɛn vot fɔ di pati, dɛn silɛkt dɛn fɔ go na palimɛnt, fɔ go riprizɛnt di pipul ɔf dis kɔntri, fɔ go riprizɛnt di ɔpozishɔn na palimɛnt, fɔ riprizɛnt di pipul ɔf Sierra Leone. Yɛs, bikɔs ɔpozishɔn bay rayt na in ol palimɛnt. Na jɔs bikɔs dis patikyula gɔvmɛnt, dis patikyula rijim we wi dɔn mit ɔp, na sɛmi-rɛvolushɔn gɔvmɛnt, nɔto dimɔkrasi, nɔto dimɔkratik gɔvmɛnt. Na sɛmi-rɛvolushɔn gɔvmɛnt. Dɛn du ɛvritin sojali. Dɛn du ɛvritin sojali. Bɔt ɔdawayz, ɔpozishɔn na in gɛt palimɛnt. Ɔpozishɔn na in mek palimɛnt de intrɛstin. Bɔt us intrɛstin pat we de, wetin intrɛstin tin we de na palimɛnt? Yɛs, di man dɛn, ɛnitin we i wan du, dɛn jɔs go ahɛd wit am. So Chericoco nɔ gɛt no bɔbɔ na da palimɛnt. Ɔlman we de ɔnda, na di pipul dɛn sɛn dɛn de. Dɛn nɔ go de fɔ go riprizɛnt Chericoco. If ɛnibɔdi de ɔnda, if i se i lɔyal to Chericoco, we Chericoco, in de distrɔy in yon fyuchɔ. Dɛn se kam bi vays prɛsidɛnt. I se, "A nɔ want." Na prɛsidɛnt i wan bi. Sɔntɛm na Guinea i wan go bi prɛsidɛnt, nɔbɔdi nɔ no. I nɔ want fɔ bikɔm vays prɛsidɛnt na Salone, dɛn se, we i go Guinea, na dɛn se i nɔ go bi prɛsidɛnt. Bɔt a nɔ fil se na Sierra Leone. Dat we wi bigin put am to am wantɛm lɛ i ɔndastand da wan de. A nɔ fil se na Sierra Leone. If wi gɛt fɔ gi Fulaman prɛsidɛnsi na Salone, yɛ, na dɛn rayt. Bikɔs dɛnsɛf, sɔm dɛn de, bɔku de we na Sierra Leoneans. Dɛn gɛt di rayt fɔ bi prɛsidɛnt na Salone, bɔt nɔto Chericoco. Dat de ɛnibɔdi pul in maynd kɔmɔt de. Bikɔs i dɔn fɔs ɔf ɔl disapɔynt di ɛntaya Fula trayb. Bikɔs di kayn chansis we Fula dɛn dɔn gɛt. Oke, if Fulaman dɔn bi vays prɛsidɛnt ɔnda SLPP, dɛn se yusɛf kam bi vays prɛsidɛnt ɔnda APC. There is a chance fɔ lɛ Fulaman bi prɛsidɛnt. Bɔt in se i de distrɔy in yon. I se i de dinay besi fɔ Mondo. Lɛ no palimɛnterian, yu want fɔ distrɔy yu fyuchɔ. Ɛn wi dɔn rich to di lɛvul naw, wi nɔ de shem pan nɔbɔdi fɔ tɛl yu di plen fakt. Bikɔs wi de si am se pipul dɛn jɔs stand fɔ put wi biɛn, fɔ ritɔn wi biɛn. Yɛs. And there's no way we pipul dɛn de se, "E, una bring di pruf, Alligator bring di pruf." Nɔ, Alligator bring di pruf. Us pruf we pas da wan de? Mi na ya, Mohamed Moriba. If sɔmbɔdi se na so Mohamed Moriba dɔn du, na so Mohamed Moriba dɔn du, na so Mohamed Moriba dɔn du. A si se dɛn dɔn tɔk am wan tɛm, tu tɛm, tri tɛm, i dɔn rampant na di midia. However, a saylɛnt te, if a no se a inosɛnt, nɔto mi duin, a de go opinli na midia. If na mi se a go kɔl prɛs kɔnfrɛns. Prɛs kɔnfrɛns. A diklia mi ed. A tɛl di pipul dɛn wetin ɛn wetin, wetin ɔl de apin. Bɔt dɛn nɔ gɛt maynd du da wan de. Dɛn nɔ gɛt maynd du am. Dɛn nɔ gɛt maynd du am. So duya, Honourable Abdul Kargbo, nɔ alaw ɛnibɔdi foolish yu. Yu nid fɔ gro. Yɛ, nɔbɔdi nɔ kɔmɔt na wan famili. Yɛ, yu pipul dɛn de, una kɔmɔt na wan famili. Bɔt ivin yɛ, yu mama, mi wan dadi sɛf, if i si se i wan du sɔntin, i wan bring advays to yu we go put yu dɔŋ, we tumara di rɛspɛkt we wi gɛt fɔ yu na dis kɔntri, we da rɛspɛkt de go lus fɔ yu, tɛl am se no. No, yu na mi brɔda, bɔt fɔ naw, spes mi. A nɔ de lisin yu. Yɛs. So duya, Honourable Abdul Kargbo, na dis infɔmeshɔn na a gɛda. Ya? So duya, lɛ a tɛl yu. Lɛ dɛn pipul ya nɔ yuz da dɛn mɔni, da dɛn ivul mɔni fɔ distrɔy yu. Lɛ dɛn pipul ya nɔ yuz da dɛn ivul mɔni fɔ pwɛl yu karakta, fɔ distrɔy yu na di pati. Yu gɛt a lɔng we fɔ go. Yu gɛt a vɛri lɔng we fɔ go. Da sit we Abass Bundu ɔkyupay so, yu gɛt di chans, yu gɛt di tɛndɛnsi, yu gɛt di kepabiliti, ɛvritin fɔ lɛ ɔkyupay da sit. Ya? Bikɔs we dɛn want fɔ foolish pipul dɛn, na dɛn mɔni, dɛn fil se na dɛn mɔni, ivin lɛk aw dɛn dɔn tek dɛn mɔni ɛn foolish ɔda pipul dɛn tide. Dɛn dɔn tɔn, dɛn dɔn put kanya na dɛn mɔt. Dɛn nɔ ebul fɔ muv natin. Na in mek a de ɛnjɔyn pipul dɛn. E, lɛ wi go mit dis wan, Minkailu Mansaray, lɛ wi go mit dɛn, lɛ wi wet fɔ ɔtɔriti dɛn. Una fil se usay dɛn way dɔn go put da dɛn kɔmitmɛnt, usay dɛn dɔn go dɔk dɔŋ dɛn ed. Yo, usay dɛn dɔn go dɔk dɔŋ dɛn ed. Una wach Bai Mahmoud o, lɛ Gɔd ɛp am. Na in ed i de pul kɔmɔt naw bikɔs di mata go ɔp kam dɔŋ, i gɛt di pati blɔd. I gɛt di pati blɔd na in at, na in bɔdi. So na in ed i want fɔ klia naw fɔ kɔmɔt. Pul in ed pan da rɔbish, pan da nɔnsɛns. At the end of the day, na di trap i fɔl pan so. Yɛs. Ɔdawayz, ebo, yu na mayns minista. Dɛn gɛt kɔrɔpshɔn, mek arenjmɛnt wit kɔmpni. A biliv se na yu dɔn mek da arenjmɛnt dɛn ɔl. Di faynans minista, na onli ɔda. Dɛn di prɛsidɛnt, dɛn chaj una ɔl to kɔt fɔ kɔrɔpshɔn. Fɔ yu, yu ministri, dɛn go fri yu ed kɔmɔt de, dɛn se yu inosɛnt, yu fri. We bi se Minkailu Mansaray, Alpha Khan, na bin di ring lida, let Minkailu Bah. Na bin di ring lida dɛn pan dis Bai Mahmoud. Na dɛn na bin di ring lida dɛn pan Commission of Inquiry. How comes Alpha Khan? Bikɔs Alpha Khan, yu no, ɛvribɔdi dɔn si. Yɛs. Bɔt wetin mi no, vɛri sun, Alpha Khan gɛt fɔ tɛl SLPP dɛn se, "Una ful. Wi go de we fɔ go pwɛl una." Yɛs. Vɛri sun dat gɛt fɔ apin. I tɔn, dɛn dɔn du dɛn wan tɛm. I go gɛt fɔ du dɛn bak sɛkɔn tɛm. Yɛs. Na in mek dɛn de gi ɔl kayn bad advays to Maada Bio. Jɔs bikɔs fɔ dɛn du ɔltin pɔsibul, lɛ Maada kɔmɔt. Yɛs. So dat i gɛt fɔ apin. Una go biliv, una go tɔk se Mɔdba bin tɔk am trade. Yɛs. So how comes dɛn go go fri yu wan gren? Yɛs. Dɛn yu wan bi flag bearer. Yu de fɔs as chiaman. Yu na mumu. Nɔbɔdi nɔ de yɛri yu. Nɔbɔdi nɔ, yu nɔ de tɔk natin. Nɔbɔdi nɔ de yɛri yu. Yu nɔ de ple no wetin dɛn kɔl. Na flag bearer dɛn go go gi yu. Usay yu ebul waka na dis kɔntri? Bɔt a nɔ blem sɔm ɔf una. Bikɔs lɛk una patikyula, una nɔ go insay motoka fɔ go na vilej to vilej, fɔ go distrikt to distrikt, fɔ mit dɛliget to dɛliget. Una jɔs sidɔm nɔmɔ bikɔs ɔf di Pa Ernest dɔn tɔk am. Bɔt dis tɛm rawnd, walahi, lɛ nɔbɔdi nɔ drim da tɔk de Pa Ernest dɔn tɔk am. Wi nɔ ɛva, wi nɔ lisin nɔbɔdi. Wi de lisin di pati naw. Dis tɛm rawnd, we yu want pozishɔn, nɔ wok ad o. Go pin in bɛlɛ bifo wi. Se na di pa in bɔbɔ dɛn, we na di pa in tim. Yu go tɛl yu us pa we gɛt dis pati, we na in mared dis pati, na di pa in tim. Na so una tek gi bad nem to da man. Ɛn at the end of the day, una de fɛt am bak. Na dis una tek gi bad nem to Ernest Bai Koroma. Tide una de fɛt am bak fɔ distrɔy am. Tide una de jɔyn Maada Bio fɔ distrɔy am. Bɔt we una want pozishɔn, bikɔs di man, una no se di pipul ɔf Sierra Leone, di grassroots of APC lɛk am so mɔch. So ɛnitin we i tɔk, wi nɔ kin lɛk fɔ dinay am. Wi nɔ kin lɛk fɔ mek lɛ i shem. Na da ɔpɔtyuniti na in sɔm ɔf una bin gɛt. Minkailu Mansaray, nɔbɔdi nɔ si am no say. Na in mek dɛn se ɛnitin we pɔsin nɔ, na mi ɔnkul na in bin tɛl mi dis. I se sɔntin, ɛnitin we pɔsin nɔ beg am, i nɔ iga fɔ am, i nɔ beg am, we i gɛt am, i nɔ de rɛspɛkt am. Yɛs, wi sidɔm na varanda. Di tɔk nɔ dɔn na in mɔt. Na in wan man kam wit kola. We i kam, Gɔd yus yu, luk kola o. By then, i gɛt abawt tri blak kola na in rum. I jɔs se, "Oke, put am ɔnda da kaki." Na in di pɔsin put am de. Bikɔs i nɔ nid am, i nɔ beg am. So usay dɛn put am? Ɛniwe, Gɔd yus yu, na yu dɔn put kola naw, yu want am, tek wetin yu want. Te da kola de dɔŋ yanda, i nɔ ivin dɔn sɛf de balans in lɛf an de. I bin nid am, if na in an i fɔ bin dɔn put ɔnda am. Na in na lɛk pozishɔn dɛn ya. Minkailu Mansaray dɛn nɔ sɔfa. Wich distrikt we una si Minkailu Mansaray fɔ go kampen? Wich distrikt? Dis is biggest mistake we wi du. Wich distrikt we una go si bi Pa Minkailu Mansaray go tinap se, "A kam fɔ kam tɔk to una"? Ɔdawayz, na sidɔm i bin sidɔm na in os. Pas di de fɔ go kɔnvɛnshɔn, wi go vot fɔ am. Dɛn se dɛn dɔn sɔfa fɔ dis pati. We na wan langwej fɔ say di APC we mi, dis langwej, mi nɔ si am nɔ say o. Ɛn dɛn pa ya na dɛn dɔn sɔfa fɔ dis pati. Minkailu Mansaray na dɛn dɔn sɔfa. Yu no wetin Minkailu Mansaray dɔn bɛnifit? Yu no wetin dɛn wan ya dɔn bɛnifit? Chericoco dɛn dɔn bɛnifit? Na so we dɛn se, wetin? Fɔ apɔynt running mate. Yɛs. Pipul dɛn go at Jagaban. Usay Jagaban kam? Usay Jagaban kɔmɔt? Afta we di man dɔn kam, i dɔn jinja di pati na Freetown. I de spɛn di mɔni. Yɛs, Gɔd nɔ bin mak am fɔ am at the moment. Bɔt di langwej bin so unfortunate. Usay i kɔmɔt? Usay i kam? Chericoco dɔn sɔfa fɔ dis pati. Chericoco sɔfa fɔ APC? Tɛl mi, Chericoco in sɔfanɛs, ɔl na bɛnifit i rip fɔ dis pati. Three-term parliamentarian, Deputy Speaker of the House, majority and opposition leader na palimɛnt, ɔl kayn pozishɔn i ol am. Yu nɔ fit se na smɔl mɔni dat de. Dɔn de na ECOWAS palimɛnt. Yu fit se na smɔl mɔni dat de. Di man jɔs dɔn ɛnrich insɛf. Dɛn dɔn ɛnrich insɛf tru di pati. Dɛn dɔn bɛnifit. So naw dɛn de fɛt fɔ lɛ no ɔda pɔsin nɔ bɛnifit. Dɛn una se dɛn dɔn sɔfa pas mak. Jɔs bikɔs sɔm ɔf una tek unasɛf as bootlickers. So na da fulish dɛn want fɔ fulish Honourable Abdul Kargbo. Bɔt lɛ Abdul Kargbo tray am. Lɛ Abdul Kargbo tray am. Bɔt a biliv se Abdul Kargbo nɔ go tray dat de sɛf. Yɛs. Lɛ a kɔmɔt da say de. So mi fambul, una rɛst una at. Mi biliv se, mi na ya a biliv se Honourable Abdul Kargbo nɔ go tek da mɛs. Dɛn man ya nɔ go yuz am. If dɛn bin wan yuz dɛn mɔni, dat dɛn ivul mɔni fɔ pwɛl Abdul Kargbo, fɔ kɔnvins Abdul Kargbo, na frɔm di tɛm ɔf ITGC, na in fɔ dɔn bi. Bɔt we yu si Tawa pan dɛn, bop, i mek shɔ se bay Gɔd in pawa, pas we wi go kɔnvɛnshɔn, man. Ɛn dat riwɔd, if Abdul Kargbo nɔ mɛs ɔp at ɔl, wi go kɔntinyu fɔ pe am. Naw, APC pati, na wi di grasrut, na wi gɛt am. Una wach di lidaship we dɛn dɔn butu biɛn Dr. Samura Kamara. E, if a an ova, 6 mɔnt dɔn dɔn, wi se, oke, wi nɔ wɔri dɛn. Yɛs. Dr. Samura Kamara dɔn go ritɔn wi lidaship gi wi. Na wi bin gi am. Wi dɔn ritɔn am gi am. Wi dɔn opin di lida ɔfis. Di lidaship ɔfis, wi dɔn opin am. Wi dɔn put am, di lida de, di lidaship de. Wi dɔn lɔk am. We bi chiaman, remain as chairman. Yu nɔ kepebul fɔ ivin bi chiaman. Na lidaship wi go gi yu fɔ lɛ yu kam sɛl wi pati ɛn distrɔy wi pati mɔ? Wi dɔn lɔk am. Udat no se na in gɛt pawa pas di grasrut, lɛ i go opin am. Da lidaship ɔfis, we wi dɔn put di lidaship insay de, we wi dɔn lɔk am so, di ki de na wi an. Udat pas 2026 kɔnvɛnshɔn? We wi de go pas 2026 kɔnvɛnshɔn, na wi go opin da domot, pul da lidaship awt, gi pɔsin se, ya, na yu wi want fɔ lid dis pati. Ɔ afta di tripartite committee, we dɛn gi rɛkɔmɛndeshɔn se Dr. Samura Matthews Kamara, na in dɔn win di ilɛkshɔn, ɔ wi de fɔ go into ilɛkshɔn egen, wi go opin bak, wi gi am lidaship, se, ya, pa, ol dis lidaship ɛn lid wi egen to di ilɛkshɔn, bikɔs na yu rayt. Ɔdawayz, wi nɔ gi nɔbɔdi. Nɔto lidaship yu want, Minkailu Mansaray. Nɔto lidaship yu want. Sɔm ɔf dɛn pa ya na wich, wich, wich mɔtalman dɛn. A swɛ to Gɔd, we dɛn dɔn bɛnifit, dɛn dɔn bɛnifit dɛn pikin dɛn. Dɛn dɔn fɔgɛt se na pipul dɛn de dans to de, na pipul dɛn de sɔfa. Dɛn nɔ de ivin tink bɔt di pipul dɛn we dɛn de na prizin. Dɛn nɔ de ivin tink bɔt di pipul dɛn we dɛn de ɔnda harasmɛnt, dɛn nɔ gɛt fridɔm. Dɛn onli tink bɔt di sɛlfish gen. Dɛn de so yu gɛt sɔfara dɛn bak, dɛn de ɔnda dɛn. Dɛn de butu, dɛn de moko bak, dɛn de go ɛn sɔpɔt dɛn. Honourable Abdul Kargbo, duya beg, lɛ Gɔd tranga yu pan dat, lɛ yu nɔ tray am sɛf. Lɛ yu nɔ tray am sɛf, bikɔs di we we grasrut de dɛspret rayt naw, if yu no, a gladi. Yɛs. Mi fambul, lɛ a tɛl una, Honourable Abdul Kargbo, i dinay di mɔni flat, $10 million, $10,000. I dinay am flat. Se, nɔ, nɔ, nɔ. Una nɔ gi mi mɔni. Ya? Ɛn a nɔ biliv se i de go. So insɛf go shɔk bɔt wetin a de tɔk. Lɛ a tɛl una. Una no SLPP? Di pipul dɛn de fɔs nɔ gɛt sikrit. Una fil se SLPP de we? SLPP wan fɛn we fɔ damej each and every respectable somebody insay APC. As una de go into ɛni sikrit dil wit dɛn, una de de, dɛn de rikɔd una, una de de, as una de kɔmɔt de, dɛn dɔn pɔblish am. So dat faynali, we dɛn dɔn pɔblish am naw, dɛn dɔn lik di sikrit, dɛn de du am naw, na fɔ lɛ yu lus rɛspɛkt naw to di grasrut. Da rɛspɛkt, da bilif we di grasrut, lɛ dɛn du, so dat lɛ yu diskɔrej, lɛ i nɔ wok egen fɔ di pati. Lɛ i nɔ du no jɛni wok fɔ di pati. Dis aw dɛn kin du. Bɔt una nɔ no wetin dɛn kɔl una fɔ dat.